Yow hei toh u itu ki kari kiwa da itu ki that. Ki kari leh man ki kari local. Tæ nalor da ki itu ki that, e roh kiwa ka announcement. Booh ki da ki tang heng lane ki mic ma. Tæ nadooh i di dep, nadooh ka 26, 27 tarik, da yoo ki itu ki kari. Hynrei man yoo ki itu ki kari, man em haw sñiawthooh i, hei wan dur ki itu ki kari, wan lai dai that ki kamtu. Ka bai kiwa ka mic. I mut na liang yong i boi, na liang yong ka sorkar, da e lad ka na mo ka mon ma. Tæ hadien wa da ki le soo sngi, da man ki stia wi, hadooh ni dang yoo ki itu ki kari, dem ni tæ yoh jingtip iwa em ki itu ki kari ni cha electric. Tæ manda lai heitu electric, tæ ya klam i, tæ ki driver local, u man u driver he, u wa hire ki lane mo, u wa e nong ki kam ka bai kari, nong sngi o. Tæ man nong phær o. Dem ni tæ, ya klam i, pha khut o tre, tre toh man u dkhar hei ti por. Tæ manda ya klam i klam o, pan kot pan slai o. Tæ, kamang liang i u klam dkhar e lem, i na liang yong o u klam phareng lem tip. Tæ mun, ya po ki tæ ya klam yong i tæ pan kot pan slai o. Haw pa i tæ kot ki slai yong o lem em man ki kiwa biang. Tæ hadien ding tæ ya klam i, han bia ki kari, em ki kam le soo tylli. Ymtoh du kawi donhi. Em ki le soo tylli, em ko lai li dai cha electric, em ko lai li dai cha New Hill, em ko lai li dai mut kamtæ rukom ka leng. Tæ ong i yow, wow phone ki, ki tæ ki wi tæ wan ki kari, wow wan lang bha ki hei jooh i thaw. Tæ hadien ni tæ wan sa kawi ka kari, katæ ka private, ko e number le UP mut Uttar Pradesh kamtæ rukom. Dem ni tæ katæ toh ka kari private, hei tæ le em ki that chibun ha. Tæ manda hiar ki nei tæ, tæ i klam ki. Manda i klam ki tæ, i u da ka phone, ko phone, u klam da yong Pnar. Tæ yow man u tu wa kam no mo, wa kam no mo, tæ ya klam hei tæ, wa toh ong u yong nga, kam tæ kam ni. Mut i le yong i kwah i wa toh wa wi chamar khmat, de wa wi klam ba i khmat yong DC chwa, neibhah wa toh, wa em biang kot biang sla ki tu ki bru. Tæ man ka pynsangeh ki u dai da ong i dam chok u dai. Dem ni tæ lai klam ha u DC. Tæ manda lai ha u DC. Tæ ka toh wa bun ki kam u DC tæ slem ha yoh psiah hapoh u DC. Dem ni tæ ki dkhar wan ki. Itæ wan kiwa kam man em wan ki. Tæ mut i ni liang yong i de klam ha khmat yong u DC. Wa toh wa ka kamang ini ki bru. Wan li dai that ki kam ni, wei wa kaman ka bai ki, da ki mic, da ki tang heng. Tæ ho kam ni yoh permission ki mo em mo. Tæ na liang yong u, ong u nga em u e ka wan ka permission, mi bu le kam ni. Neibhah wa toh, ymtoh poi hep chei ni tæ ka bai phi lane u dai phi ki ni ki that kam ni. Wan mi chei ni tæ man u lai phi da ka luti, da ka procedure. Tæ ne, na ka liang yong ki tæ man boi da u pan ki ya ka permission, kwah ym tip hei wan dur ka permission. I na liang yong i kam ka Trader Association, i na ki por ki por, jooh kyrpad i, jooh kyntu i ki dorbar chnong, jooh kyntu i ki District Council, wa sñiawbha sangeh kani ka trading license, sñiawbha sangeh kani ka NOC, neibhah i khih i kamai kani ka jih yong i ki bru, da hiar bha i, ka wan tam wan ki neitai, wan i dai ki kut dong kut chnong, kamtu. Tæ hapyrdi iwa i ki jingthoh na ki por chi por, neibhah i ki seiñ yong i katu em ki phaw snem. I em jooh chong kali kti, na ki por chi ki por jooh kyrpad i ki District Council, i ki dorbar chnong, chi ki kot khubor, cha warta, jooh mih mon sien mon sien. Hynrei sñiawsih u yoo, wa kam leh chanam, lane ki bru, i leh em ye ki sñiawthooh i jingeh yong i. Tæ i heini kyrpad i, lang ba kani ka khubor, kyrpad i ki paradoh parasnam. O sñiawbha ya krehlang wi, sñiawbha sñiaw kti lang wi, ham leh kam ni, lane ham man ki man benami, neibhah lada man phi kam ni, i daw yap i, daw yap jai. Tæ na ki por ki por, i jingkyrpad yong i nga yoo, kam sap ah i, em yoo i jingkrehlang. Tæ neiti daw, ini wa dep leh, da pynmih i ka khubor, hei toh wa sñiaw i ka khubor chwa chneiñ, wa wan ka tæ ka Vishal hapoh Jowai. Hynrei i ki, da ong phi, na ki phaw phaw snem jooh i ki jingkyntu ki jingkyrpad. Wat wa ka joint meeting leh da yoh i, wa ka Synjuk ki Waheh Chnong Jowai Urban. Da yoh i da ka meeting ha ka 6 tarik u yong u bnai 11 2021. Da mih ka rai hei tæ wa toh wa i rukom i NOC, i rukom i trading license toh man iwa phikir bha. Khamtam i ki jait khih jait khan yong i ki bru ki ye u leh ymtoh wi. Hynrei sñiawsih u yoo toh wa na ki por ki por, na man kam leh chanam, na man kam challenge i. Hynrei nga booh ka jingkyntu wa sñiawbha i na mynsien kyrpad i ka khon yong ka Ri Jaintia, wa sñiawbha hawa khih, khih de yong i hi, ymtoh de man benami, khnang yow kui chaphrang. Heitoh wa kani ka khubor i kyrpad i ya u Deputy Commissioner wow chim action u ya kini ki bru ki wan Uttar Pradesh, wan saiñ khih wan saiñ khaiñ heini khlem em i katæ kawa biang ka jingyoh permission. Dem da wan thang ki, ka bai ki, ka bai ka chnong ka thaw. Tæ ka kyrpad ya u DC wow chim action u ki. Hajooh i por leh ya ki District Council wow chim action ki ki. Wei ki dorbar chnong ki em hapoh Jowai lane hapoh Ri Jaintia leh sñiawbha ya krehlang. Deiwa la wan kam kini ki bru ymtoh i lad i, neibhah ym tip hi yow jia hadien habud. Tæ katæ toh ka jingkyntu na liang yong ka Jaintia Tribal Traders Association.